Pasogolo Malawi, pasogolo Malawi, pasogolo. Amala zanga ndindika quick update, ka quick summary kena kake. Nkokudza abale athu ku Sherwood Durban. Akuluakulu tikulandira maripoti, tini ma voice note, tini ma message amene akuchokera pa ground kuti pakuchitika chinyengo chachikulu kwa basi. Ndipo amalawa ambiri akudandaula kwa basi. Nkhani imene yofunika mufikire wina aliyense. Post ina ngati simuchita kanthu, ngati sitimva kuti mwasintha, tikutchulani mayina, fa mayina anu tili nawo. Akuluakulu amene mukusogolera zimenezi. Kuti mukulandira ma 200 kuti mumulembe munthu kuti akwere basi, which is totally wrong and unacceptable to do that. Ena anu muwamba kumacheza, mukucheza ni mazulu aja, moyo wanu utakuona moyo ipa kwambiri. Tinanu zithunzi, tinanu ma videos anthu akujambula ni underground, mumacheza ndi anthu oyipa amene akutithamangitsa, anthu oyipa amene akufuna ife titafa, iniyo akukhala zinzanu. Ndipo iniyo mukumauza kuti tipita tikututa Malawi, tikupitisa Malawi ku Malawi. Mwa pride, like it's you who's doing that. Pamene iniyo munangobwera mimba zanu tukutuku pa ground ipo, ndikuyamba kutsogolera anthu. Simunalakwitse chabwino. You had the pena pali ponse pamene kuti pakhale leader. You made yourself the leaders there. Koma now you stealing money from people. What type of leaders are you? Sakubisireni ya ine makonda okamba chilungamo. Ine simafuna kuti Malawi zizunzidwa ni Malawi nzake. Kapena Malawi zizunzidwa ni munthu wina. And more worse Malawi kama zizunzidwa ni Malawi nzake zima ni nyasa kwambiri, ndipo zima ni boa. Kaiwe ndi nzanga kandi ndani pokapo ndeni maloti dane. Akulu ena pa ground pa Sherwood mukulandira ndalama atauzidwa, mukulandira ma 200. We gonna expose you. Mukulandira ma 200 kwa anthu amene akuchoka ku Cape Town kuno, ena akuchoka ku Joburg kusakwera mabasi aulere. Anthu akunyamuka ma quantum kuno. And we know also people who are organizing quantums maderamu kumatenga ndalama kwa anthu kuti tikutengani mukakwere mabasi aulere, pay as this. Tikuzidziwa zimene zikuchitika. Tikupangana expose khalidwe limene lolite. Amalawi pa ground ipo ndokwiya kwambiri. We can mention your names now kuti akupondeni pa ground pompo. Titakauza Amalawi kuti apondeni awanda amene akupangitsa tena khala pamene for 2 weeks mulephera onyamuka chifukwa cha anthu awakuntheni. We gonna expose you. We gonna tell those guys there pa ground ipo kuti Amalawi yati musolere kuti muzuzunzikabe ya. Pala anthu ena ake akulolera kuchoka munthu wina akachoka ku Joburg kusakwera basi yaulere pamenepo. Chifukwa choti walipira ndalama, chifukwa choti ukupasani ndalama. Tamva kuti mwayepanga organize ta azimayi tingapo, timeti kumandi ama 200 kwa azimayi amene akubwera makwantamu kuchoka madera ena. We know that. Koma I'm warning you, this must be your last thing to do. Otherwise, you guys, mukunthidwa, anthu atopa. Tauza anthu akutibulena akupondeni pompo. Fama ambo zitengano kanga kuti tamvaso kuti mukwauza anthu kuti mabasi tena abushira amene akubwera mayina afikire kwa inu. Tamva kale zimenezo kuti mufuna kuyamba kutolera ndalama, mwamba kale sotolera ndalama zokuti anthu akulipireni za mabasi abushira amene akubwera 10. Olemekezeka prophet wathu Bushiri wapereka mabasi maulere, akupeka mabasi maulere mwa chifundo chake sakulipitsa munthu. Ndena ake mukufuna kuyamba kubera anthu ndalama. Please musiye zimenezo. Ifeso tindi connection, titakuyuza ma connection athu ndikukupondani pamene popo. Konko memo ndikukupondani. Mupeza polekera enano. Musazitenga kuti you own Durban, you don't own Durban. Munakha kuti you own Durban kuti ndinu madolo, munakamenya mazulu aje kuti asathamangitsa Malawi anzanu. So mazulu akutotana kuthamangitsani, you want to become village champions over your fellow Malawians. Pusa kumene ndikwantundu wanje kuti. Kume kusukuchenjera umene ndikupusa moyo ipa. Mabasi wasiye na anthu akwere ndaulere. Nobody must not pay. Palibe munthu amene akulipira. Tikumva kuti ena mumazungulira ndi mafomu, mwana kuti fomu iyi ndiyo kuti mupange mukwere basi majangu, mupereke ndalama. Zimenezo zite. I'm gonna come with your names. Ndukukuzani. Mukangopanda kusiya zizi. I'll come. Tipanga content ya mayina anu nonse. Ena so kumemu makhala. We gonna mention. Family inu mukuti ndinu malidazi kwa mmaka gona mmanyumba. Mwabwera mmamawa. Anthu ali pampepo penepo. Ndiye you making decisions osamva kuwawa kumene anzanu akumva kuwawa. Feni yusumu kumva na kuwawa kwa pampepo. Anthu agona pampepo. Then you coming from houses making decisions pa anthu amene ali pa ground. Let those people amene ali pa ground azizipanga lead okaoka. If tells anthu amene ali pa ground, they must choose other leaders pa ground pompo. Amene amagona nawo pa ground pompo, fanda amene akona mavuto. Ena mugona umanyumba kwanu, you coming there as leaders, ndikumapa pereka ma decision opusa. Zimenezo zite zimenezo. Tikutchulani mayina.
patsogolo Malawi patsogolo amala zikanthu okundana nthawi ino ndi amavuto mukwalipisa anthu ma 200 chifukwa chani ngati mabasi ndi anu why no don't do that tikuchulani maina wakulu usiku uno ndibe zokamba zambiri koma ndikufuna ngo fotokoza meza khalira za tsiku lonse la lero chiyambira tizithokoze tokha kenkushi kandala kwati basi kandala kandivuza wayi tizithokoze tokha akuluakulu pa 8 June ndinaponya video imeneyo ndinapempha as a person ndikuna video munja nafotoza ndikupempha prophet wathu Shepherd Bushiri ndipo ndinafotokoza Shepherd Bushiri ndi munthu amenenso angathe kumvetsetsa mavuto amene amalawi tikumana nawo for iye anakhalapo kuno anakhalapo South Africa kuno ndipo ndinapempha kuti ngati angatithandize ndiponso mu video momwe ndinapempha solemekezeka asimbiphiri ndinachulamu ndipo ndinachulanso zipani kuti UDF MCP UTM DPP amanzanga pena anthu ena afe tikamakamba zinthu anthu ena odana nafe amatonga ndifundizisiru koma tikamakamba zinthu makati kuziwa chimene tikukamba. Do you know kuti out of my request ibe ndinapempha ineyo Bushiri wapromise atumiza mabasi 10 olemekezeka atupere muluzi wapromise apereka 5 million ndinachulatu zipani nachula UDF nachula olemekezeka Bushiri nachula ndi anthu awiri they have come out kuti athandiza DPP ndimene kupanga through boma kwa salino MCP a Congress masalaino a UTM masalaino a PP masalaino a Ford ngatidi mmakonda Malawi do what others are doing tukuthokoza prophet wathu Shepherd Bushiri I salute you tukuthokoza atupere muluzi thank you inuyo ndiyenda Malawi masalaino animoneseo Malawi anu a president opuma azasiyakwera nduna zanu 5 years sikalekale mene machoka mboma. You have made a lot of money samane mobisa you have made money through our votes imena kuika nulumu ulamulie for 5 years ena mulima nyumba konkuno mawa kapena lina ndiyamba kulowa manyumba kukajambula manyumba amene anthu MCP muli nawo ku South Africa kuno ngati simuthandiza po ngati simupanga po kanthu I'm giving you 2 days or 3 days MCP must do something otherwise I will expose amemuni mafamu kuno amemuni manyumba kuno ku South Africa kuno ndikuzidziwa zonsezo mundi ndrama ambiri enano you must help your people ndikuthokoza Shepherd Bushiri muntu wabwino kwambiri mabasi 10 azanyamula anthu ambiri atupere muzi 5 million yes let's appreciate ena lomu kunyoza mwankani ntimo oyipa inuwe taperekani. Go back to my videos. I did post that video on the 8th of June. By 8 June inabanga video mene. After by 8 June 8, 9, 10, 11, 12 nabanga so post yonena kuti ndikuthokoza Shepherd Bushiri pakumva kulira kwathu ambe manara ayi wa misala ayi wapenga look now wa misala dawo nkhondo ndevu zizi siza chizongobwera yayi timakatu kunena with a vision timakatu kunena like prophets koma timakatu kwaziwa anthu amene kwachula kuti achitadi zongwambiri Shepherd Bushiri zongwambiri atupere muluzi zongwambiri DPP zongwambiri embassy zongwambiri Malawi government masalino a MCP masalino a PP masalino a Ford masalino a UTM mchitepo kanthu kanina ndimene achiteka ku Durban lero salute you deserve a badge anyamata as bambo azimaya amene muli pa Durban pa Sherwood mwathamangisa ngoni amene anabwera kuti azasokoneze mene nanenera kuti ndinapanga supposed to kuti akuluakulu osamalula anthu azitenga ngati zisiro if they come again beat them move them chase them munamva video ije ndipo mwathamangisa lero uyo achuka jothawa azizo kuti zimene pangazo ndizowawa sisabwino ya samatengeka zisiru atithamangisa
kukatika pamalo ofutika nazibwaso mazalipanga moko. No. Must not allow that. Zomwe kwambiri. Komanso tithokoze ku Breeders Drop. Okay, ngana Breeders Drop anthu ambiri mukutsutsa ena mukuyankhula mwanu. Let me tell you this. Ine natumizidwa video from Breeders Drop 5 days ago. And I posted that video 5 days ago. Kuti ku Breeders Drop anthu akuthamangisidwa manyumba. I posted. And inabe mpodi boma please muchitepo kanthu. All things are getting worse. Ndinani aso za Malawi amene akwasunga anthu nafotokoza kuti Malawi na akwasunga anthu mu garage aku nyumba kwa bwana ake. Amalawi okwana 17 18 amana wabisa. Breeders Drop. Kani jena Afrika ku embassy. Kani jena Afrika ku boma la Malawi. Mogwirizana ndi ofuna kwabwino aku Breeders Drop ku apanga organize mabus 8. Embassy anali konko. Amalawi. Anthu aja apanga organize mabus 4 anyamuka, mabus 4 so akunyamuka. Ine ndi in contact ndi anthu otali mabasimo. Anthu sotama ndi basiro tenga kuti tawa tili kuchire ndikumankhula na anthu ndipo akuthokoza kuti kinkushi ziko kwambiri. You did your best mpaka na anthu achadi zatheka tunyamuka tukupita. Ngena ake ndikupanga post kuthokoza embassy ya Malawi ena mukuti yayi zinezozo apanga ndi anthu amba. Yes apanga ndi anthu amba koma mugwirizana ndi embassy ya Malawi. Yena anusimu kudziwa china chilichonse ya. Ndene ndikamapanga post pa ndimakuzo ndimapanga zinthu ndapanga thoroughly investigate. Komanso ndiyani my evidence. Ntsini kupanga post ngati mena achitira anthu nazo zabweka zongofuna ma comments, zongofuna ma likes. I don't do that. Lero ndikuyankhula ndikuchita matama, komanso ndikuchita matama, kwa ndingofuna ndikumasula ndi ma haters ena kuti munangodana nane. But Mulungu amagwiritsa ntchito zonyozikazo. Amema tinyoza ife Mulungu amatigwiritsa ntchito. Mulungu mudziole kuti amagwiritsa ntchito zonyozikazo. Ena makamu kunyoza buchiri. Lero arumiza mabasi 10. Ena makamu kuntukwana tupere munozi waikatu 5 million. Otukwa nanu mulizi. Ndenu ufuna ndona kongeresi. PP, UTM, afford. Mupangepo kanto. Ine kantala kone basi. Kandala kandevuza white, kandala kandevuza gold. Ndima kunyadira na Malawi. Andizema pachungamo kumenyera nkhondo wa Malawi. Malawi patsogolo Malawi. Malawi patsogolo Malawi. Zomwe kwambiri.